mana ni udah muna sinur na pinamuna oras nang dihajaw mamuna talumubi magabi rumah tangga na siya anak komuna dohot para memuna iya tutura jalan bebe rumah tangga si buat astiroha ito nga to nga ni keluarga di masyarakat ng Eropa ni Tuhata nuain pe yung penasa ima soba muna to hami marhita si tito rin si to soa lo nai masolhatan si tua asa arirang namarhapon niya gati dirubian oras na mahuriya na majakon na majalo maribaganda maghamu hasuhuton na mga leya sino Partai nami, Gabi mah. hata nina tua lo nama dok. Asa siatur mula topa, manudal hodolok dakipo, madopak kota otoba. Asa marmula dojol magabe, marmula dojol mahoras. Di sope hani po para lepung nami to di bangat na. Asa baik jol godang mula. Mula horas oppe di Kabupaten nami Gabi mah. asai so pahami do raja ni huta raja ni paradata lumobi ma raja ni hula nami ati dia ado nama to di hurang di hami peparan lepung nami mara lepung nami asai do hatani na to tua asa gala-gala si teluk magdagu-dagu molo tung adong pe akan lalu di hurang di hami marado ponaka na tutuan ni putra raja ni paradato asa tuhat aja itu sematato nama ngabulabu baik magodak sobay Gabi. baik tiga pasu baik dihangi kodang dia asal hutan tidak botak pasu-pasu nama tu dijolo ya bona asuruto oke hadis dua bahicau di oke anak doho parwen nami asabama jo godang napatok si doktor atusi cumulong nga inongate Alai sudah lagi kira dan jadi haburan
dari doh kamu do kami akan berumu sangat do kami di kamu asa huba dari do kami musang lasni rohanani di naong hotribe musang tulang na posonani dia balatikyon raja nami neng Roma kami manong badong mahamu adong mahatan na dua-dua na mandong raja nami yang sudah 50 ia sudah jadi bandia yang sudah pasatan uhum tua kerajaan ini hula-hula nih gak ala pagbahinong na susah dia raja nami marsopah nih 10 jari-jari itu 10 sada si majujung molotung sama dia sopa-sopa nami patutuhan las di roh nami madudok kamu raja ini hula-hula nami dorong nami matong asa si titi masih gopa golang-golang pangarahuna otik sosa dia soba nihum lalau pasaton nami to hamu raja ulah-ulah nami mo ima tutulang na poso nami do natulang na poso nami son ba tung rasma rohani raja so lima ada dorong nami to hamu mada punak raja ni ulah-ulah nami
asa lasma rohani raja itu semua dia be nabui tar pasat kami apalagi kami tolak minggu nami raja nani sotung manarida perdengomu lumoni ma parto diorni raja ini asa dohnon nami ma songon di ni netu tua asa si di masih gopa golong-golong pengaruhna otik susah dia nabui tar pasat kami songon tadi nami manarida raja tugas ma rohani raja aman tadi batama lamang gohi pasu-pasu nami pati nami permusi nami dan menukar ma kahani nama paniman dinas rohani dia malah sadarion baik damang majo musik si boru tobaina Nak ini dinamar neme kita akan amat dongat tubuh ida bena bui terbaik nalau mangrupi di ulau tasadano sotunggabe adong hata kapanaritaw di hita akan amat dokter mobi di hita akan amat dongat ade mobi ba kamang goruta doho na goruta bere do ide bere jadi raja nami na mga kesempatan nak kini doho akka pangrupiyo manami akong mahita tarumobi magi boruta na boruta mang boruta sa luhut ba asa doholom ma tutu songon hatani na tutua tuhamu pamoronan asa lomak ma silujuang lomak so binabuan marak tudia pe tutu hamu amang borunami
boru bere do ini bere nami mangulahun at kaulahun na lehiti sa ito si Mahamuat to dapotan pasabota ito nami di balige do ay wal na tiyo parapat matok panatapa bayan ma goddak si tiyo tiyo las padu mo ma tuhasatan Magtutik di amo sa luhog na hula-hula nami nung adyo pabetik na raja nami raja ni hula-hula tulang pundoli di padyo nami bo nahasuhutot taring di amo sa luhog na hula-hula nami asa mga rari mahamo sa luhog na di johok kami masyan hami bo nahasuhutot to amo sa luhog na hula-hula nami hula-hula nami tabba manang parna tulang nami pasaribi bo na tulang pasaribi tulang narubot na inggolan, bonanyari manukali, hula-hula na mahamarangi, pasarigi, hula-hula na poso, manang ay, anak madjay, manulang, sidauro, sihodang, tapunan, sidabalok, sibuea, tarsongan ima, jow-jow namin di hamu, sa luhod na hula-hula namin. Adorang sahuwa taon at ako namang borong asa jolo marsari sang hami na mahamaranggi di horong ni saluhu na hula-hula muna tarlumuwi ma di hami margadabba hido baba ala rodo honungain siya tuba sa buna basungit o nga mamita gudang tari baga sa tikyon gabi jala horas ma ni hula-hula si siya nabit tamahita dihitak ka na mahamaranggi liga-liga tutur sang-sangin ang ditulang namin ng golan. Amang baru, Betul lah. di sonong araw hami orang di hula-hula muna sa luho na. Di naong takas, di gokod doh di jow-jow muna. Di naman jalo pasu-pasu pardong asaripeo mahape. Bere nami doho buru nami siya bagas joron itu hatay marhite na posona. Los di bagas atikyom ma. Nung ajong-jong behami di pogo ni alamang muna. Pangantaran niya anak parimpasan di buru di bagas atikyom. So nari memang baru pasata mo majotik itu hami aladong dari batu pamu uning-uningan ni namaloy na pinukada punta na berjuli bohamang baru Gabi memang buru. pate nami Gabi mah, gabi. di baga sa tikyon nung kasadaro nami horong ni hula-hula terlugowi manang doon di banguron nami di do si tua-tua do at duhur do bidong di toba turtu di gijang ni hariara Molo piamang uning-uning ang munay siyang Eropa, ang gusulim munay sarupa do itu sarune toga, tingil madamang di gora-gora. So nari piamang badde namin. Asa si Raja Ida do si Raja Ida bati, na hissa suruon nagirgir mga labi, na sita sumude na uja mamitari, na bajujung-jujung pinggan di hos ni matanyari, na basaha-saha soba dompung tamula jadi, asa sahat tidak martua di pamatang ng do todi. So nari piamang badde namin. Diha bisaran doyang go siya jur mula-mula diha sudutan doyang go purba sinobba kami godang mula-mula udut tu godang soba mau lihat emang padde nami di bagasan las niroha kami rodo saluhu na horong ni hula-hula ni amang borong nami di bagasan tikyon mabuan harboy bir, harboy siribur-ribur, harboy sidur ni todi. Ima di naman jalo pasu-pasu pardonga saripeo bere nami do buru nami. So naripe, asa nalaw pasaton nami mon. Dilo si tua-tua do, asa binua betong tano liat, binahem betong gabi batu bata. Bedamang di kami godang liat, los godang soba do mata di bata. Bain majo, arang-arang daili tapul sinala. Si basidak panaili, si paulak hosaluda. Bain naman takas arang-arang daili.
harboy birnang hubasahan tami. Bitta-bitta nami metong tomata nomor 2 di bata. Tinang majalo pasu-pasu pardongas saripeo mahabebere nami doho buru nami sabagas joroni Tuhani. Las di bagas tikyo las itutunang rohan nami Maria iya donang tot dinami. Di harboy birna hubasahan tami tuhamu namang buru nami. Asa dohoron nami matong song hatani si dua-dua nama dok. Asa firma ya tong poki bahul-bahul mabat calongan. Firma tot dimuna sa luhuna pamoron nami luju-luju nang pangomohan. Jalo paso-paso pa punami. Ima boras pir na binuan na kay natta. Songani dot na tutu ba orang tidak na tinoba ma ay golang pasabuna. Tu songani de escritor di siat tulang narubot ng golan dos legal. Segur amat tadi batama na masahat pa sa paso. Lawan boros pir, ada ni boros pir na pinasaka niya kana tulang muna. Firmain na pokti baul-baul pasalongan. Firma ko di muna, saya kuat tari batama na mga alian ang kapangamuan. Dan kami poparan yukti sila duluan si hotang do si manulang dihela nami doho di guru nami alang guru nami na guru nami di bagasan tikyon di nanogojak muse pasare diyon ni hela nami doho dohita si sarnas rohan alay kanyang pasay kumakro dohoron nami tuhela nami doho guru nami di bagasan tikyon posorohan nami napan posod do guru nami yon di pinopar nami na tinarikon ni guru nami asa kioma ay di sumur bias ay di botan di pasu-pasu pahata mahamu gawe sida jamur jala si torok pinopar ang adok sa ulit pangiluan nami ihela nami dohon guru nami mungkin walau khusus doon sa sirajoluan manundak bang dakpolara songon na pajulu kami asalas rohani pahok punami pator hamuma pahok punami di depan nami songoni mapangiduan nami asapir pahok di bahul-bahul pasalongan kupasahan kami parbuetin bir maton di muma saya luju-luju mapangamuan labi hon jadi semua perbuatan nani gua mina tulang muna ang buru Allah ramai semua buat kita Soalnya kalau hari ini hulu lapor tetap pulang. Soalnya benar berbir kanina. Kalau matang sama sudah dua, asapin lah lapor kita baru matang pasalongan. Firma tu ni awak berulang video abang mau. Sian sudah tua si bola songon diwonnya atau lako nak ini atau lako kosong poros kiri asa dorong mana songon itu dari dua asa ini mencoba bolang-bolang pengerokna tung songon ini poros kiri dari pasak ni tulaku sian hula-hula parsia si boya amata hula-hula apa sudah nak ini hula-hula parsia tinamul ini loh jadi tusong ini saya amat dari Batam nama boy masuk-masuk biasa dari dia lah asik olong rohana do tutu namang ala dihita sa luhut na kahibaso boy hamura udud di so nakatulang nami upung nami dohot nakatulang nami ko hamu madapat ton di tugon laman nami yung di sisiala dina soho akka dere muna doho ko pumula di sala ni raja nami takas do dipakilala na sa rohanami dikasigulang nila sa rohamuna di bukka mudo akka hata pasu-pasu maritiho nakka boras pir na pinasahap muna to kami raja ni pamurong muna tonggo asa pirma tutupok di bahul-bahul matok pasalongan pirma tututo di kami lumobi ma anak nami doho parumen nami saya luju-luju matutu akka pamumon raja nami tonggo hatani maulate dohonon nami hatani natutuay asa arirang naman haltoma naniagatan na dirubian oras matutuhan ni raja ni pamurong muna na majalo tugadda na matong di hamo sikat na mga leo di raja ni sa luhut na hula-hulaw namin luhut tulang namin so nahulog kami di halujaw ni raja ito akan natulang namin upong namin o hamo madapatok kami tuhutan namin yung di persohot ni pahupo muna bere muna alani ito lang upong doli raja namin nang rawaman niya kami marsogba tuhamo sa luhut na orang ni haka hula-hulaw namin molotong pera raja namin holotangan marsogba sa puluh jari-jari pasap pusadaw si majudu tunglas marohani rajai biha orang nami manobahamu raja nami Gak ada mang baru gabi.
Molo petung songoni raja nami diharo nami. Mata potok kamu saluhut na hula-hula nami dohot na tulang nami. Wahaway non raja nami tungida benabui terbaik kami. Mengadopok kamu saluhut na raja di hula-hula nami. Dang na tuis nami, dang na naliholik raja nami. Molo tumpe ala liholik, pali dengan langom na ilihana kapaparamuna pangurong no. Mula nito isto raja ni palies may. Tungod de raja ni minabutak pasatan. Songon hatani na tua do raja nami do horom nami. Asa sititit masih pago dong horong la rumah. Otik susadia na butak pasatan na songon soban hum nami. Songon napasopu uas ni raja ini. Kasi tuhat na matatong na manggoya kapasu-pasuna. Eh, Di raja nami. Dinong rohamu mano-mano bahami di tangan marsoba doho dibuan hamu mual na tiyo asa tiar me tu dala bulu somuna tiyo nanga ay dapat muda tu pau na mata nomor 2 bata los di batu bahamu do ringgit situ suara panas rohani hami horong di hula-hula amang boruna burju las itu do nang rohanami Maria iya nang todi nami bisa luhu na babahena muna tu hami amang baru na tiyo do hami na riyong-riyong di bingka pasu hula-hula na basa do hami nagirgir hok totong pamaso-maso disalani mamang baru lupa betul tu parsaulihon hami nang pinasahak muno tu hami las itu do nang rohanami dohonon nan masongon hatani si tua-tua nama dok asa arirang do namar halto dulu do namar rubian horas sami hula-hula nama jalo song-songni hamuna pamurun nami nama ngalia meme mahami dibere doho di buru nami di basa tikyon las itu tuh ang rohan namin. So naripe di hamu na boru do abang boru. Bere nami do boru nami asa budolo ma don laka. Dinala Umar meme mahami horong ni saluhu na hula-hula tu geleng nami di baga sa tikyon. So naripe bay majoba borhak nami. Harap bir ni sini dumi majoba.
dang Oh, natos betul. nami martang yak kamu tuh amat dari bata asa tungang giat dabo nani lulua jumpang nani jalahan nami asa boy gumodang jala jumagar kamu muse benon nami tong karena mangiut dia kaulota nalaho adong muse tujulan nyarion amang baru halan hata maliate don atuk boy pasaraton nami tuh kamu na dohonon nami do songon hata ni situa nama dong dabo din nakacang ijo dicampur dohong gula merah bolo beso boy warna hijau pinomat alang-alang na merah amang baru halason hamuma na hubasahat kami asa dohonon nama songon hata ni situa nama dong asa mardala mahorbo sitiko manobi-nobi dito nga ni Robean horas sa muna manjalo song-songoni hami hula-hula muna na mga liat sinubote na kanang Sabi na jala horas dia mo sa lubog na horang dakadakka kadi di ebengili. Roha mo karajon hula-hula namin. Mamohol hanya kapargalingan mo. Las di ba kamo tong magdungak kaya? Raja namin nagtarbalos tani sa luhod na. Kasi ang diyan masatuhata sa luhod na mabalosoni sa luhod na pabena muna ito hanya kapargalingan muna. Pulo na hatanin na doon ilo raja namin luhonin namin. Asa alit ang namaghalto mananan di data di Rubia. Oras mahami raja ni Bamoro muna na majalo. Tugad na naman tong diha mo sikat ni raja ni hula-hula namin na mga aliyan. matutu Inong sadaro hanami, sadanang tahi namin. Inong buhay kami ulon panortoro di baga sa tigyon. Sikop po sa pasahat namin harboy birtu raja di pamuron namin. Naing buhuan namin ma. Naing namin matutu si Dio-Dio. Songon nilo di si dua-dua na madong. Asa luat siya tarmatio ma, pangasean, pangadaran. Bodang si Dio-Dio, pangelehan parhorasan. Nauni no atong bibiyo, asa kapusan hut pasu-pasuan. Sombado tong tangang bangido, basa-basa na siya Tuhan. Baik damang di kami si Dio-Dio, las udu tuha sahaba.